Jedzie Alek na zielonym rowerku. Pięknie. Co? Pięknie, jest już. W lewo, w lewo. Alek pojechał. No pięknie, uważaj, uważaj, uważaj. Pięknie. Skręcaj, skręcaj. A, super. Bye bye, pomachaj tacie, bye bye. Dobry. No. Zaraz się Arek pojawi pewnie tutaj. O, jedzie. Jedzie Alek, jedzie Alek z rowerkiem zielonym. No, stój, koniec.